함께 같이 기도하시겠습니다. Помолимся вместе. 저희를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. Любящий нас, Господь Отец, мы благодарим Тебя. 천지와 그 가운데 모든 만물을 창조하시고 그 가운데 사람을 가장 존귀하게 창조하신 하나님께 Господь, который 감사드립니다. сотворил всю эту вселенную, и среди всей этой вселенной Ты самым драгоценным человека Ты создал. 오늘부터 이번 한 주간 학예 수양회로 귀한 시간을 가지고자 합니다. С сегодняшнего дня и в течение этой недели у нас будет проводиться летняя конференция. 우리에게 주신 성경을 통해서 하나님의 살아계심과 하나님의 뜻을 온전히 알기를 원합니다. Через Библию, которую Ты дал нам, мы хотим познать о том, что Ты действительно существуешь и действительно то, что Ты пребываешь среди нас. 모든 사람을 사랑하시고 모든 사람을 구원하기를 원하시는 하나님의 뜻이 나타나기를 원합니다. Желаем, чтобы мы узнали о Твоей воле, которая любит всех людей, и то, что хочешь Ты спасти всех людей. 이 시간 말씀을 듣는 모든 분들의 마음과 생각을 지켜주시옵소서. И также сохрани мысли и разум, сердце каждого слушающего. 주 성령님께서 우리의 마음을 감동해 주시옵소서. Чтобы Святой Дух, Он управлял нашим сердцем. 말씀을 전한 자의 입술도 주님이 주장하셔서 사람의 생각은 감추어 주시고 오직 하나님의 뜻을 올바로 전할 수 있도록 И 도와주시옵소서. также действуй через уста проповедующего слова, чтобы правильное слово Твое передавалось через уста проповедующего. 오늘 수양의 첫째 시간입니다. Сегодня первый день летней конференции. 모든 시간을 주님께 부탁드립니다. Весь этот час мы поручаем Тебе. 우리와 함께 하셔서 은혜로운 시간 될 수 있도록 인도해 Просим 주시옵소서. Тебя, чтобы Ты пребывал вместе с нами, и чтобы это время стало благодатным. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 Молимся именем 기도드립니다. любящего нас Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 우리 성경 우리 한 장 보시겠습니다. Давайте вместе откроем Библию и посмотрим один стих. 창세기 1장 Бытие, 1 1절입니다. глава, 1 стих. 제가 읽어드리겠습니다. Я прочитаю. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Вначале сотворил Бог небо и землю. 안녕하세요. Здравствуйте. 반갑습니다. Очень рад вас всех видеть. 오늘부터 이번 한 주간 우리가 학예 수양회로 함께 이런 시간을 С 준비했습니다. сегодняшнего дня и в течение этой недели, до конца этой недели, у нас будет проводиться летняя конференция. 1년에 한 번씩 이런 시간을 통해서 성경을 배우는 시간을 가집니다. Каждый год, один раз в год, мы проводим такую конференцию, вместе изучаем Библию. 원래는 까라발타 수양관에서 함께 모여야 됩니다. На самом деле в этом году должны были собраться вместе в Карабалте в одном месте. 그러나 우리가 아는 것처럼 코로나19 때문에 함께 모일 수가 없습니다. Но, как вы все хорошо знаете, из-за коронавируса мы не можем вместе собираться. 그래서 각 교회별로 모여서 함께 말씀을 배우고 있습니다. Поэтому каждая церковь по отдельности собирается и решили вот таким образом слушать Слово. 가정에서 말씀을 듣는 분도 계실 겁니다. Также есть братья и сестры, которые слушают Слово у себя дома. 또 직장에서 이 말씀을 듣는 분들도 계실 겁니다. Также есть братья и сестры, которые слушают Слово у себя на работе, в офисе. 그렇지만 대부분의 많은 분들은 아마 교회당에서 이 말씀을 아마 유튜브로 보고 계실 겁니다. Но большое количество наших братьев и сестер, думаю, слушают Слово в церкви через YouTube или же через другие способы. 키르기스탄 모든 교회가 지금 동일하게 이 말씀을 듣고 있습니다. Сейчас все кыргызстанские церкви, все церкви, которые находятся в Кыргызстане, в одно время все едино слушаем Слово. 비식계 교회당에서는 지금 키르기즈 전도 집회가 진행 중에 있습니다. А сейчас в Бишкекской церкви проводится конференция на кыргызском языке. 우리 지금 러시아 말씀을 듣고 있습니다. А мы сейчас вместе с вами слушаем Слово на русском языке. 각기 듣는 장소는 다르지만 하나님이 우리 가운데 함께 하셔서
역사하시리라고 믿고 감사를 Каждая 드립니다. церковь, каждые братья и сестры, они слушают каждый у себя на своем месте, но и где бы мы ни находились, Господь, Он вместе с нами. 우리가 한 주간 이런 시간을 가지는 중요한 이유가 있습니다. Почему мы в течение этой недели мы имеем такое время, да, так собираемся, есть этому и причина. 사람이 살면서 반드시 알아야 될 너무나 중요한 문제가 있기 때문입니다. Почему? Потому что есть важная проблема, которую нужно разрешить обязательно, да, будучи живым. 알아도 되고 몰라도 되고 이런 문제가 아닙니다. Не такая проблема, да, которую можно знать или же не знать. 우리가 반드시 알아야 될 중요한 문제가 Обязательно 있습니다. нужно разрешить и знать об этой проблеме. 잠깐 오늘 배울 내용을 잠깐 정리해 드리겠습니다. Давайте, о чем мы с вами сегодня будем проходить, изучать, да, я подытожу вам немного. 자, 사람이 살면서 반드시 해결해야 할 중요한 문제들이란 제목입니다. Важная проблема, которую обязательно нужно разрешить, будучи живым. 첫 번째, 천지 만물을 창조하신 창조주 하나님이 정말 계실까라는 문제입니다. Первый вопрос, это действительно ли есть Бог, который сотворил все на свете? 또 계신다면 우리가 어떻게 알 수 있을까요? Если есть такой Бог, как об этом можно узнать? 이 교회당을 건축한 사람이 있습니다. Есть человек, который построил это здание церкви. 이 교회당을 건축한 사람은 이 교회당의 구조를 정확하게 아마 알 겁니다. И тот человек, который построил эту церковь, очень хорошо знает план, да, этой церкви. 자동차를 만든 사람은 자동차의 구조를 정확하게 알 수 있겠죠. Также тот человек, который сделал машину, он хорошо знает все запчасти, весь план, да, этой машины. 예, 성경의 시작은 태초에 하나님이 천지를 창조하셨다고 선포하고 계십니다. В начале Библии, да, Господь говорит о том, что Он сотворил всю вселенную, да, то есть небо и землю. 그리고 하나님은 성경에 천지 창조를 어떻게 하셨는지를 정확히 우리에게 말씀해 주고 Также 계십니다. через Библию Господь нам говорил, каким образом сотворил всю вселенную. 우리는 하나님을 정확히 알아보기 위해서 반드시 성경을 배워보셔야 Для 됩니다. того, чтобы правильно узнать о Господе, мы должны изучать Библию. 하나님을 눈으로 그리고 개인적인 체험으로 알 수 없습니다. Господа мы не можем увидеть или же узнать другими способами. 왜냐하면 하나님은 사람이 아니시기 때문입니다. Почему? Потому что Господь, Он не человек. 성경은 하나님은 영적인 존재라고 우리에게 소개하고 있습니다. А Библия нам представляет Господа как невидимое существо. 요한복음 4장 24절에 하나님은 영이시니 예배하는 자가 신령과 진정으로 От Иоанна 예배하시니라라고 4 глава, 말씀하십니다. в 24 стихе. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в Духе и истине. 하나님은 신령한 존재입니다. Бог, Он непостижимый Бог. 그래서 인간의 눈으로 하나님을 볼 수가 없습니다. Поэтому человеческими глазами Его невозможно увидеть. 또 하나님은 사람이 가까이 가지 못할 빛에 거하신 분이라고 하십니다. И также Господь, Он тот, который пребывает в свете, до которого невозможно подойти 그래서 близко. 눈으로 볼 수 없다고 말씀하시죠. Поэтому Его своими глазами человек не может увидеть. 디모데 전서 6장 16절 1 말씀입니다. Тимофея, 6 глава, 16 стих. 하나님은 가까이 가지 못할 빛에 거하시고 아무 사람도 보지 못하였고 또 볼 수 없는 자신이라고 말씀하십니다. Который обитает в неприступном свете, которого никто из человеков не видел и видеть не может. 사람은 태양을 똑바로 바라볼 수 없습니다. Человек не может, да, прямо смотреть на солнце. 조금만 오래 태양을 바라본다면 눈이 아마 멀어버릴 겁니다. А если человек чуть подольше начнет смотреть на солнце, да, напрямую своими глазами, то у него начнут болеть глаза. 태양 가까이도 갈 수 없죠. И также до солнца невозможно близко подойти. 다 불타버릴 겁니다. Все сгорит. 그처럼 하나님은 빛 가운데 거하시는 분이라 인간의 눈으로 볼 수 없다고 말씀하십니다. То же самое, Господь, Он пребывает в свете, поэтому близко к Нему невозможно подойти. 또
또 하나님은 천지 만물을 창조하신 분으로서 아주 크신 분이라고 말씀하십니다. И так как Господь, Он сотворил всю вселенную, небо и землю, поэтому Он самый великий, Он самый большой, поэтому Его невозможно увидеть своими глазами. 그래서 인간의 눈으로 볼 수 없다고 말씀하십니다. Поэтому человеческими глазами Господа невозможно увидеть. 이사야 66장 1절의 Исайя 말씀이죠. 66 глава, 1 стих. 하늘은 나의 보좌요 땅은 나의 발등상이니 너희가 나를 위하여 무슨 집을 지을 거라고 말씀하십니다. «Небо – престол мой, а земля – подножие ног моих. Где же построите вы дом для меня?» 하나님은 천지 만물을 창조하신 분이고 크신 분입니다. Господь, Он сотворил всю вселенную, Он очень великий Бог. 그래서 인간의 눈으로 볼 수가 없는 겁니다. Поэтому человеческими глазами Его невозможно увидеть. 자, 눈으로 안 보인다고 없는 것일까요? Если человек не видит Бога своими глазами, это означает то, что нету Бога. 세상에는 안 보이는 것이 훨씬 더 많습니다. В мире очень много вещей, которых мы не видим. 안 보이는 것 때문에 보이는 것이 사실 존재하는 겁니다. Даже если их мы не видим, но они существуют. 하지만 눈에 안 보이는 것을 얼마든지 확인해 볼 수가 있죠. Но есть разные способы, да, как можно проверить то, что мы не видим. 자, 이 그림을 보세요. Также посмотрим здесь на картине. 소리는 눈에 보이지 않습니다. Звуки мы не видим, 하지만 귀로 들어볼 수 있죠. но своими ушами мы их слышим. 그리고 냄새도 눈에 보이지 않습니다. Также запах, да, мы не можем видеть, 하지만 코로 냄새를 맡아보면 но мы 되겠죠. чувствуем, да, запах. 맛도 눈에 보이지 않습니다. Также звуки, то есть вкус мы не видим. 먹어서 맛을 알 수 있는 겁니다. Вкус тоже мы чувствуем, когда мы кушаем. 우리의 마음도 눈에 보이지 않습니다. И также наше сердце, наша душа, она не видна. 하지만 서로 마음으로 느끼지 않습니까? Но мы сердцем чувствуем друг друга. 자, 하나님도 마찬가지입니다. То же самое и Бог. 하나님은 바로 성경을 통해서 하나님을 확인해 볼 수 있습니다. Бога мы можем увидеть через Библию. 바로 성경은 하나님께서 우리에게 주신 바로 하나님의 말씀이 기록이 되어 있습니다. В Библии записано Слово Божие. 그래서 성경을 통해서 하나님의 마음과 하나님의 계획을 정확하게 알 수 있는 Божий 겁니다. план, Божию волю мы можем почитать, посмотреть в Библии. 만약 어떤 사람이 눈으로 하나님을 보았다는 사람이 있습니다. Есть люди, которые говорят, что они лично сами увидели Бога. 하나님의 음성을 들었다는 사람도 있습니다. Также есть люди, которые говорят, что услышали глаз Божий. 하지만 우리는 그것이 하나님이라고 믿을 수 없습니다. Но мы не можем в это поверить, в то, что это действительно настоящий Бог. 왜냐하면 사단도 얼마든지 사람을 속일 수 있기 때문입니다. Почему? Потому что сатана тоже, он сколько угодно может обмануть людей. 성경은 우리에게 말씀하십니다. Библия нам говорит, 하나님은 오직 성경을 통해서 알 수 있다고 하십니다. Господа можно познать только через Библию. 인간 눈으로 볼 수 있는 존재가 아니십니다. Он не такое существо, которого можно увидеть своими глазами. 도리어 사단 마귀는 눈에 보이는 신비한 능력으로 사람들을 미혹한다고 되어 있습니다. Наоборот, сам сатана обманывает людей через свои силы. 성경 데살로니가 후서 2장 9절을 한번 보십시오. Давайте посмотрим 2 Фессалоникийцам, 2 глава, 9 стих. 한번 읽어보세요. «Того, которого пришествие по действию сатаны будет со всякой силою и знамениями и чудесами ложными, 그리고 и со 읽어보십시오. всяким неправедным обольщением погибающих». 그렇죠. 악한 자가 임할 때는 사단의 역사를 따라서 능력과 표적과 기적으로 보인다고 말씀하십니다. Как вы здесь видите, разными чудесами, разными знамениями, силами Он показывает себя. 그러니까 성경이 아니고 어떤 체험으로서 하나님을 만나려고 하면 잘못될 수 있습니다. И если человек хочет как-то сам, своим опытом или же своими силами хочет встретиться с Господом, если неправильно что-то сделает, он может встретиться с сатаной. 하나님이 아니라 사단을 만나서 영원히 멸망할 수도 있습니다. И встретив
не с Богом, а с сатаной, человек может погибнуть. 우리는 하나님이 우리에게 주신 성경을 통해서 하나님을 확인해 보는 시간을 가지고자 합니다. И мы будем вместе изучать Библию и встретимся с настоящим Богом. 자, 그렇다면 성경이 어떻게 하나님 말씀일까요? 왜 하나님 말씀이라고 할까요? Почему, что Библия – это Слово Божие? 사람이 기록했잖아요. Человек же записал Библию. 사람이 모아둔 책입니다. Человек собрал эту книгу. 근데 왜 성경을 하나님 말씀이라고 할까요? Но почему люди говорят, что Библия – это Божие Слово? 바로 기록된 내용을 보면 알 수 있기 Через 때문입니다. содержание об этом мы можем узнать. 어떤 책을 보면 책을 쓴 사람의 수준을 알 수가 있습니다. Если мы будем читать определенную книгу, если мы почитаем эту книгу, мы поймем, узнаем, да, уровень этого писателя. 어린아이가 적은 책인지 학문을 많이 배운 사람이 기록한 책인지 내용을 보면 알 수 있잖아요. Через содержание можем увидеть, то есть творчество человека. Этот человек, он маленький ребенок, да, записал эту книгу, или же это самый такой ученый человек написал, 우리는 성경을 образованный 보면 человек. 바로 성경이 하나님 말씀이라는 것을 금방 알 수 있습니다. И если мы почитаем Божие Слово, Библию, то мы можем убедиться в том, что это Слово Божие. 그리고 성경은 물론 사람이 기록을 했습니다. Конечно, да, Библию человек записал, 하지만 사람 말이 기록된 것이 아닙니다. но человек сам записал эту книгу, но там в содержании не слово человеческое. 바로 하나님께서 사람을 통해서 기록하게 하신 겁니다. Через человека свое слово Господь Он записал. 성경 디모데후서 3장 16절을 보십시오. Давайте 2 Тимофею, 3 глава, 16 стих посмотрим. 모든 성경은 하나님의 감동으로 되었다고 Все 말씀하시죠. Писание богодухновенно. 그리고 또 예언은 언제든지 사람의 뜻으로 낸 것이 아니요 오직 성령의 감동하심을 입은 사람들이 하나님께 받아 말한 것이라고 И 말씀하시죠. 2 Петра, 1 глава, в 21 стихе написано: «Ибо никогда пророчество не было произносимо по воле человеческой, но изрекали его святые Божии человеки, будучи движимы Духом Святым». 모든 성경은 하나님의 감동으로 기록되었습니다. Все Писание богодухновенно написано. 사람의 마음을 감동시켜서 기록하게 하신 거죠. То есть через сердце человеческое Господь Он работал и записал Слово Свое. 또 성경의 약 3분의 1이 예언서입니다. И также 1/3 часть Библии – это пророчество. 앞으로 될 미래일을 기록한 것이 바로 То 예언이잖아요. есть пророчество о том, что произойдет в будущем. 성경은 예언이 많이 기록이 되어 있습니다. Предсказаний, пророчеств в Библии очень много записано. 사람은 앞날을 정확하게 예언할 수 Человек, 없습니다. он не может предсказать, что будет в дальнейшем. 하지만 하나님은 모든 걸 아시죠? Но Господь, Он хорошо знает. 그래서 всё знает. 사람들에게 앞으로 될 일을 불러주고 그리고 그 내용을 기록하게 하신 Получается, 겁니다. Господь, Он сам диктовал, да, что будет, что произойдет в будущем, и человек, он записывал под диктовку 이처럼 Господа. 성경은 바로 하나님 말씀이 기록이 되어 И 있습니다. поэтому в Библии записаны Слово Божие. 제가 이 그림을 한번 보세요. 이 할아버지가 이 손자를 통해서 멀리 있는 사람에게 편지를 보냅니다. Этот дедушка, он хочет отправить письмо, чтобы это письмо записал свой внук. 물론 편지를 기록하는 사람은 손주 어린 아이입니다. Маленький ребенок, да, записывает это письмо, пишет это письмо. 하지만 이 말의 내용은 바로 할아버지의 말을 손주가 기록하는 거잖아요. Но содержание письма – это слова дедушки. 예, 성경이 그렇습니다. Библия тоже похожа на это. 하나님은 40명의 사람들을 불러서 하나님 말씀을 기록하게 Господь, Он 하셨습니다. призвал 40 человек и через них записал Слово Свое. 자, 성경은 구약 성경이 39권, 신약 성경이 27권으로 구성되어 있습니다. Библия делится на две части. Это Ветхий Завет и Новый Завет. В Ветхом Завете 39 книг и в Новом Завете 27 книг. 우리 지금 한 권의 성경을 가지고 있습니다. Мы сейчас, в данное время, все имеем одну только книгу. 바로 한 권이지만 이 책 속에 66권이 합쳐져 있는 Хотя 겁니다. мы имеем одну книгу, но в этой
книге есть еще 66 книг. 그리고 기록한 사람들은 40명의 기자라고 말합니다. Кто записал Библию, да, 40 писарей. 본인이 책을 썼으면 저자라고 말하죠. 하지만 이것은 기자입니다. 받아서 기록했기 때문에 기자라고 말하는 겁니다. Не сам автор написал, да, эту книгу, а писатели, то есть писари написали. 기록한 사람들 가운데 어부도 있고 그리고 학자도 있습니다. Среди этих людей, которые записали Библию, есть и рыбаки, ученые, фермеры и также врачи. 그렇죠. 농부도 있고 의사도 있습니다. 하지만 그 내용들은 똑같습니다. У всех профессий разные, да, но содержание одинаковое. 학문을 많이 배운 사람도 있고 그렇지 못한 사람들도 있습니다. Есть люди, которые образованные, также необразованные. 근데 기록된 내용들은 똑같습니다. Но то, что они записали, содержание одно, похожее. 하나님께서 이 사람들을 불러서 기록하게 하셨기 때문입니다. Почему? Потому что сам Господь призвал этих 40 человек и через них записал Слово Свое. 바로 저자는 하나님이시죠. А автор — это сам Бог. 성경에 무려 3,800군데 하나님께서 말씀하시되라고 기록이 되어 있습니다. 3800 раз повторяется слово «Бог сказал». 바로 성경은 하나님 말씀이 기록이 되어 있는 겁니다. В Библии записано Слово Божие. 그리고 기록한 장소도 한 지역이 아닙니다. 여러 지역입니다. И где записывалась Библия, да, в разных местах. 그리고 기록된 내용은 놀랍게도 역사의 시작부터 역사의 마지막까지 모든 내용이 다 기록되어 Содержание 있습니다. очень удивительное, да, здесь вся история человечества от начала до конца записана. 우리는 그런가 안 그런가 확인해 보면 되잖아요. Мы все эти вещи можем просто проверить, посмотреть. 세상 어느 책에도 역사의 시작과 끝이 기록된 책은 없습니다. Во всем мире нету ни одной книги, где записана история всего человечества, да, от начала до конца. 오직 성경만이 역사의 시작과 역사의 마지막을 정확하게 말씀하고 있습니다. Только Библия нам говорит об истории всего человечества от начала до конца. 그리고 성경은 이렇게 만물의 창조에 대한 내용으로 가득 차 있습니다. Также в Библии очень много содержаний о сотворении мира. 그리고 인류의 역사의 모든 것이 다 기록되어 있습니다. А также в Библии записана история всего человечества. 물론 지금 역사도 기록되어 있죠. И, конечно, история нынешняя тоже записана в Библии. 물론 앞으로 될 일도 기록되어 И 있습니다. также те вещи, дела, которые произойдут в будущем, об этом тоже в Библии уже записано. 우리는 그 내용의 사실이라는 것을 얼마든지 확인해 볼 수 있습니다. Мы можем несколько раз убедиться в том, что это действительно правильно. 그리고 성경에는 인생의 문제와 그리고 정확한 해답이 기록되어 있습니다. Также есть жизненные вопросы и ответы на них в Библии. 그리고 눈으로 확인해 볼 수 없는 영적 세계의 모든 것이 기록되어 И 있습니다. также духовный мир записан в Библии. 바로 죽음 이후의 세계죠. Это жизнь после смерти, да, которую мы не видим своими глазами. 영원한 천국과 영원한 지옥에 관한 것도 기록되어 О 있습니다. вечном аде, о вечном раю здесь написано. 자, 언제 기록됐을까요? Когда эта книга была записана, Библия? 성경 창세기 내용은 지금부터 3,500년 전에 기록됐습니다. Самая первая книга Библии, Бытие, была записана 3500 лет назад. 바로 기원전 1,500년경에 기록됐습니다. Получается, до нашей эры 1500 лет назад. 지금은 서기 2020년이잖아요. А сейчас 2020 год. 지금 기록된 책이 아니라 무려 3,500년 전에 기록된 책이에요. Библия — это книга, которая записана не сейчас, да, а 3500 лет назад. 그리고 요한계시록은 지금부터 1900년 전에 기록된 А 책입니다. последняя книга Библии, Откровение Иоанна, 1900 лет назад была записана. 그러니까 아주 옛날 책이죠. Получается, очень древняя книга. 무려 1600년이 걸려서 한 권책이 기록됐습니다. Получается, одна книга в течение 1900 лет записывалась. 바로 영원부터 영원까지 모든 일이 다 기록되어 있는 겁니다. От вечности до вечности все эти дела были записаны. 그래서 성경을 바로 하나님의 말씀이라고 하는 겁니다. Поэтому Библию, да, называют Словом Божиим. 바로 세계 판매 1위의 인쇄물 성경이죠.
И также Библия это во всем мире, да, занимает первое место по продаже. 세계에서 가장 널리 배부된 И 책이 также самая 성경입니다. распространяемая книга в мире. 그리고 세계에서 가장 많이 팔린 책이죠. Самая издаваемая, самая продаваемая книга в Библии. Библия. 번역된 것도 2012년도에 2,538개 언어로 번역이 Получается, 되었습니다. в 2012 году Библия была переведена на 2538 языков. 그리고 4년 뒤에는 무려 А 4 года назад, 3,225개 언어로 번역이 됐습니다. 4 года назад на 3225 языков была переведена Библия. 이렇게 많이 번역된 책은 전 세계에서 성경책밖에 Только 없습니다. Библия, да, во всем мире переведена вот на столько много языков. 그리고 이 사진은 미국 대통령이 돼서 취임 선서를 할 때 그때 사진입니다. Эта картина была сделана, фотография была сделана, когда была инаугурация президента, его сняли вот так. 그들은 하나같이 바로 성경책 위에 선서를 합니다. Все президенты США, у них идет инаугурация вот таким образом. Они кладут руки на Библию и дают клятву верности. 그렇죠. 빌 클린턴, 조지 Клинтон, 부시, Джордж Буш, 오바마, Обама 현재 и 트럼프 대통령도 настоящий 물론 президент 마찬가지입니다. Дональд Трамп. 이렇게 все 성경 они- 위에 손을 얹고 대통령 취임 Все 선서를 하는 они 겁니다. во время инаугурации президента дают клятву верности, они кладут руку на Библию и дают клятву верности. 이처럼 성경은 바로 하나님의 말씀이 기록된 권위 있는 책입니다. Поэтому Библия — это книга, где записано Слово Божие. 그래서 반드시 알아봐야 될 중요한 책입니다. Поэтому нам обязательно нужно узнать об этой книге, и эта книга очень важная. 또 한 가지는 Еще одна. 내가 어떤 존재인지 какое- 무엇 때문에 살고 있는지를 분명한 답을 얻으셔야 됩니다. Какое я существо и почему я живу, должны обязательно получить на эти вопросы ответы. 여러분 왜 살고 계십니까? Как вы думаете, почему вы живете? 무엇 때문에 살고 계십니까? За что, почему вы живете? 혹시 그런 질문을 받아보신 적이 У 있으세요? вас когда-нибудь спрашивали, вот такой вопрос вам задавали когда-нибудь? 한국에 있는 사람이 젊은 사람들에게 그런 질문을 했습니다. Один человек, который находился в Корее, он молодежи в Корее задал вот такой вопрос. 무엇이라 대답하는지 한번 같이 들어보실까요? Давайте послушаем, да, как молодежь Кореи ответил на такой вопрос. 같이 보시기 바랍니다. Давайте вместе посмотрим. 왜 살아요? 그러게요. 저 잘 모르겠네. 왜 살아요? 먹기 위해 살아요. 먹기 위해서. 왜 살아요? 그냥 편하게. 왜 그런 것 같아요? 죽는 게 무서워서. 고마워요. 혹시 네. 그러니까 왜 살아요? 먹고 살려고. 먹고 살려고. 네. 혹시 왜 살아요? 라는 질문을 했을 때 어떻게 대답하실 거예요? 그냥 왜 사냐고요? 왜? 좀 황당한 질문이긴 한데 그렇죠. 맞아요. 잘 먹고 잘 살려고? 고맙습니다. 제가 지금 뭐 물어보고 있거든요. 뭐요? 뭘 물어볼 거예요? 왜 살아요? 저요? 네. 엄마가 낳아줘서요. 고마워요. 그거예요. 네, 안녕히 계세요. 잘 가요. 안녕. 고마워요. 감사합니다. 친구, 왜 살아요? 왜? 네? 왜 살아요? 왜 살아요? 네. 저희 부모님을 기쁘게 해드리기 위해서 멋있어요. 오늘 들었더니 제일 멋있어. 친구도. 왜 살아요? 제 꿈을 위해 삽니다. 멋있어. 누군 친구 멋있어. 저는 이제 질문을 끝나고 이제 집에 도착했습니다. 보통의 오늘 친구들이 먹고 살려고 그냥 산다고 하네요. 여러분들은 어떠신가요? 예, 여러분들은 왜 사십니까? Ради чего вы живете? 우리 분명한 답을 얻으셔야 됩니다. Вы должны получить на этот вопрос ответ. 답을 얻지 못하고 살아가다가
죽는다면 영원한 멸망이 기다리고 있습니다. Не получив ответ на этот вопрос, если вы погибнете, то можете попасть в вечную погибель. 사람은 평생 수고하고 살아갑니다. Человек, он всю свою жизнь трудится и проживает такую жизнь. 특히 지금 참 어려운 시대에 우리가 살고 있죠. В особенности сейчас, в данное время, мы проживаем трудные времена. 원래 코로나 때문에 너무나 힘든 시간들을 지금 보내고 있습니다. Из-за коронавируса мы в этом году очень сложные времена проживаем. 이렇게 평생 고생하고 살다가 죽어서 영원한 멸망에 들어간다면 얼마나 비참합니까? Вот так мы будем трудиться и проживем всю свою жизнь и умрем, и если мы попадем в ад, тогда насколько несправедливо это будет. 여러분은 세상에서 가장 소중한 것이 무엇이라고 생각하십니까? Как вы думаете, по вашему мнению, что очень ценно, важно в этом мире? 가족이요? 예, 물론 가족 소중합니다. Если вы скажете семья, да, правильно, это 돈? тоже очень важно. 예, 돈, 예, 물론 돈도 정말 Если 소중하죠. скажете деньги, да, деньги тоже, они ценны. 건강이요? 예, 물론 건강 정말 건강 Если 소중합니다. здоровье скажете, да, здоровье тоже очень важно. 하지만 그보다 더 소중한 것은 바로 자신의 생명입니다. Но важнее всего этого есть это жизнь человеческая. 내가 죽는다면 나의 가족도 돈도 건강도 아무 소용이 없잖아요. Если я умру, да, и если я имею деньги эти, семью имею, они не понадобятся мне после смерти. 그런데 그보다 더 소중한 것이 있습니다. Важнее всего этого есть еще одно. 이렇게 살다가 죽어서 죽음 이후에 영원한 심판이 있다면 이 심판을 피하는 길이 얼마나 중요합니까? Вот мы живем и умираем, да, после смерти нас ожидает суд. И после суда, если мы хотим найти правильный путь, это тоже очень важно. 사람들은 죽음으로 모든 것이 끝난다고 생각을 합니다. Люди думают, да, после смерти все заканчивается. 그렇지 않습니다. Нет, 그렇지 Нет, 않습니다. это не так, неправильно. 여러분 죽어보셨습니까? Вы когда-нибудь умирали? 안 죽어봤잖아요. Нет, что не умирали. 성경은 죽음 이후에 반드시 심판이 있고 영원한 천국과 영원한 지옥이 있다고 말씀하십니다. Библия нам говорит о том, что после смерти нас ожидает две пути. Это дорога, получается, в ад и дорога в рай. 그래서 그 문제를 해결하는 것이 가장 소중합니다. Поэтому получить жизнь свою, это очень важно. 예수님께서 우리에게 아주 중요한 말씀을 한마디 하셨습니다. Иисус нам очень важное слово сказал. 바로 마태복음 16장 От Матфея. 26절의 말씀입니다. От Матфея, 16 глава, 26 стих. 사람이 만일 온 천하를 얻고도 자기 목숨을 잃으면 무엇이 유익하리요? 무엇을 주고 제 목숨과 바꾸겠느냐라고 Какая 말씀하셨죠. польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит? Или какой выкуп даст человек за душу свою? 온 천하를 다 얻었다고 할지라도 내가 죽는다면 무슨 소용이 있냐 그런 То есть, 말씀입니다. если человек приобретет все, что есть в этом мире, и умрет, какая польза от этого ему будет? Об этом идет речь. 그리고 죽음 이후에 심판이 있는데 그것을 준비하지 않는다면 네가 모든 걸 다 가졌다고 한들 무슨 의미가 있냐 그런 После смерти 말씀입니다. каждого человека ожидает суд Божий, да? Если человек не подготовлен в неподготовленном образе, он предстал перед Богом, то настолько это будет ужасно. 그래서 우리는 내가 누군지를 분명히 아셔야 됩니다. Поэтому очень хорошо, правильно должны знать, кто я такой. 내가 살고 있는 목적에 대해서 분명히 아셔야 И 됩니다. почему я живу, да, о цели своей жизни должны знать. 성경은 그것에 대해서 정확한 답을 우리에게 А 주십니다. Библия нам уже дает ответ на эти вопросы. 하나님은 사람을 가장 존귀한 존재라고 말씀하십니다. Господь говорит о том, что человек самый ценный человек, почтенный. 천하에서 가장 소중한 것이 바로 사람이라고 말씀하십니다. Во всем мире, да, среди всех существ в этом мире самый ценный это человек. 그래서 사람을 만드실 때 하나님의 형상대로 사람을 지었다고 И 말씀하십니다. также Господь говорит о том, что когда Он сотворял человека по образу своему. 바로 하나님의 형상이라고 하는 것은
하나님과 사랑을 나눌 존재다 그런 말입니다. То, что Он по образу своему сотворил человека, это означает то, что Бог, Он хочет делиться своей любовью этим 부모는 человеком. 자녀를 사랑합니다. Родители любят своих детей, 바로 나의 형상이잖아요. потому что мои дети, они образ мой. 부모는 자식을 위해서 모든 걸 다 아낌없이 베풀어 줍니다. Родители ради своих детей ничего не жалеют, все отдают. 내가 사랑하는 존재이기 때문이죠. Почему? Потому что это мои любимые дети. 그처럼 자기 형상대로 사람을 창조하셨다고 하는 것은 인간을 만든 목적이 얼마나 존귀한 존재라는 것을 말씀하고 있는 겁니다. И то, что Он по образу своему человека Господь сотворил, это означает что насколько же Господь ценит человека. 창세기 1장 27절의 말씀이죠. Бытие 1 глава, в 27 стихе об этом сказано. 한번 읽어보세요. «И сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божию сотворил его, мужчину и женщину сотворил их». 예, 사람은 정말 존귀한 존재입니다. Человек очень почтен перед глазами Божьими. 그런데요, 내가 나를 봐도 그렇게 귀하게 안 보이는데요, 이런 분이 계십니다. Некоторые люди скажут, посмотрев на себя, кажется, я не такой уж и ценный. 나는 정말 초라한 존재입니다. 이렇게 말하는 Я 분이 очень 계시죠. жалкий человек. 나는 정말 다른 사람에 비하면 정말 아주 비참한 존재입니다. 이렇게 말하는 분도 Если 계십니다. сравнить меня с другим человеком, я настолько ужасный человек, скажут. 자, 오해하지 마십시오. Не должны это неправильно понимать. 바로 사람의 가치는 하나님이 정하시는 겁니다. Сам Господь определяет цену человеку. 집에 기르는 동물의 가치는 누가 정합니까? То, что мы выращиваем дома разные животные, кто определяет цену этих животных? 바로 사람이 그 가치를 Сам хозяин, 정하잖아요. этого дома, сам человек. 또 가격을 매기기도 합니다. И также сами ставят цену. 여기 몇 가지 제가 그림을 Давайте я 보여드릴게요. вам несколько картин покажу. 이 물고기인데요. Это рыба. 이게 얼마짜리인 줄 아십니까? Знаете, сколько стоит эта рыба? 이 플레코라는 물고기입니다. Рыба называется плеко. 가격이 무려 $100 정도 해요. Цена этой рыбы стоит $100. 그리고 아주 이쁜 고기가 있죠. И также скат такой. 이 물방울 무늬 가오리라는 물고기입니다. Вот такой скат. 이 가격은요 무려 $10만 합니다. $100,000 стоит этот скат. 그리고 가장 비싼 물고기입니다. И также еще 이 비단잉어인데요. это карп. 가격이 무려 $180만 팔리기도 했답니다. Оказывается, эту рыбу продают за $1,800,000. 자, 이런 가격을 누가 Кто 정했습니까? определяет цену этих рыб? 바로 사람이 Сам 그 человек 가치와 가격을 정하는 дает 겁니다. цену этим рыбам. 사람의 가치는 오직 하나님이 정하십니다. А определяет цену человечества сам Господь. 우리를 만드신 하나님께서 사람을 정말 존귀한 존재라고 말씀하세요. И человек перед Господом самый почтенный, самый ценный человек. 이사야 49장 5절의 말씀입니다. Исайя 49 глава, 5 стих. 나는 여호와 보시기에 존귀한 자라 나의 하나님이 나의 힘이 되셨도다. Я почтен в очах Господа, и Бог мой, сила моя. 이 말씀은 예수님에 대한 말씀입니다. Это слово относится, то есть это слово говорится об Иисусе. 예수님은 정말 하나님에게 정말 존귀한 존재죠. Перед Богом Иисус самый почтенный. 근데 예수님만이 아니라 예수님 안에 있는 모든 사람도 똑같이 존귀한 존재라는 말씀입니다. И не только Иисус почтен в очах Господа, и все люди, которые пребывают в Иисусе, они все почтены в очах Господа. 사람은 하나님을 위해서 창조된 특별한 존재입니다. Человек, он самый особенный человек во всем мире. 그래서 하나님을 만날 때 인간의 존재 목적이 이루어지는 겁니다. Когда человек с другим человеком встречается, то, что почему он был сотворен в этом мире, уже человек определяет уже цель свою. 부모를 잃어버린 어린아이가 있습니다. Есть маленький ребенок, который потерял своих родителей. 부모는 엄청난 부자입니다.
Родители очень богатые люди. 근데 자녀는 부모를 잃어버렸기 때문에 정말 고생하고 살아가죠. Из-за того, что этот ребенок потерял своих родителей, он живет в страданиях. 자, 그러다가 드디어 부모님을 만났습니다. И вот так ребенок живет без родителей, и в конце концов он встречается со своими родителями. 그 아이는 그때 자신의 존재 가치를 알게 되는 거예요. И только тогда свою цену своей жизни он тогда понимает, этот ребенок. 나는 정말 존귀한 존재였구나. Он 알게 되겠죠? осознает о том, что он настолько ценный ребенок. 바로 사람이 그렇습니다. С человеком так происходит. 하나님을 만날 때 자신의 존재 가치를 알게 됩니다. И человек, когда встречается с Господом, при встрече он понимает свою цену. 내가 얼마나 존귀한 존재인지를 알게 됩니다. Насколько я ценный человек, об этом человек поймет. 진정한 행복이 무엇인지를 알게 됩니다. Настоящее счастье, что это такое, да, об этом человек может понять. 마음에 큰 기쁨이 넘칩니다. В сердце человека будет радость. 그래서 우리는 반드시 하나님을 만나셔야 됩니다. И обязательно вы должны встретиться с Господом. 눈으로 보는 거 말고요. 바로 просто- 성경을 통해서 하나님을 만나셔야 됩니다. Не глазами должны его увидеть, да, а через Библию должны его увидеть, встретиться с ним. 자, 정말 성경이 정말 하나님 말씀이 맞을까요? Действительно ли Библия это Слово Божие? Как вы думаете? 우리 하나씩 확인해 Давайте 보고자 мы 합니다. проверим это. 자, 성경 시작은 창세기 1장 1절에 태초에 하나님이 천지를 Библия 창조하시니라라고 시작하고 있죠. начинается такими словами, да, Бытие 1 глава в 1 стихе. Вначале сотворил Бог небо и землю. 사실 그 말은 굉장한 말입니다. На самом деле это очень удивительные слова, великие слова. 세상에서 이보다 더 큰 말씀은 없습니다. Во всем мире, да, и больше таких слов нет. 이 말씀이 사실이거나 엄청난 거짓말이거나 둘 중에 하나가 되겠죠? Одно из двух, да, это может быть настоящей истиной или же ложью. 정말 이 말씀이 사실이라면 우리 지금 굉장한 말씀을 배우고 있는 겁니다. Поэтому мы это удивительное слово в настоящее время изучаем вместе с вами. 천지 만물을 창조하신 바로 절대자 하나님의 말씀을 지금 배우고 있는 겁니다. Мы сейчас изучаем слово Господа, который сотворил всю вселенную. 자, 지금부터 확인해 보겠습니다. Давайте с этого момента начнем проверять мы. 자, 제가 시작할 때 이 집의 교회당에 대해서 말씀해 드렸습니다. В самом начале я вам говорил о здании церкви, кто 이 построил. 교회당은 지은 사람이 있습니다. Есть человек, который построил здание этой церкви. 이 교회당을 지을 때 대충 만든 것이 아닙니다. Когда человек, он строил эту церковь, он не просто построил. 정확한 설계대로 이 교회당이 만들어졌습니다. По проекту, по планировке он все построил. 자, 그처럼 이 우주 만물을 보면 만든 분이 계시다는 것을 금방 알 수 있습니다. И то, что Господь Он сотворил во всем этом мире, через Его творение можем Его увидеть. 성경 히브리서 히브리서 3장 3 глава 4절에 4 기록되기를 집마다 지은 이가 있으니 만물을 지으신 이는 하나님이시라고 Ибо всякий дом 말씀하시죠. устрояется кем-либо, а устроивший все есть Бог. 여기에 많은 집들이 있습니다. Как вы здесь видите, здесь очень много домов. 높은 빌딩도 있죠. Высокие здания тоже есть. 이 모든 것이 저절로 만들어졌겠습니까? Вот эти здания высокие, они сами собой появились? 아닙니다. 만든 사람이 반드시 있죠. Обязательно есть люди, которые построили эти здания. 이 큰 건물은 한국 서울에 있는 롯데월드입니다. Это высокое 타워입니다. здание, это Лотте 타워. здание, да, которое находится в Сеуле, в Корее. 높이가 무려 555m나 됩니다. Высота 555 метров. 123층입니다. 엄청 높은 건물이죠. 123 этажа. 이 건물을 지은 사람이 반드시 있습니다. 그리고 이 전망대에서 찍은 사진들입니다. Есть тут справа, да, картины, которые сделаны на самой вершине этого здания. 서울의 아주 일부분을 제가 찍었습니다. Только одну часть Сеула, города Сеула я 여기 сделала 아파트 фотографии. 단지들이 보이죠. 아파트들이 보이죠. Здесь вы увидите апартаменты, то есть здания 그리고 еще другие. 예, 한강을 가로지르는 다리들이 Также 보입니다. есть река Аханган, и там есть еще несколько мостов. 그리고 수많은 집들이 보이잖아요. И множество домов других частных.
이런 집을 지은 사람이 있을까요, 없을까요? Есть ли человек, люди, которые построили эти дома? 당연히 있죠. Обязательно, конечно, есть. 집마다 지은이가 있으니 만물을 지으시는 하나님이시라고 말씀하십니다. Ибо всякий дом устрояется кем-либо, а устроивший все есть Бог, говорится. 그리고 우리에게 말씀하십니다. И говорит нам слово еще такое. 이사야 40장 26절에 Исайя 40 глава, 26 стих. 너희는 눈을 높이 들어 누가 이 모든 것을 창조하였나 보라 라고 말씀하시죠. Поднимите глаза ваши на высоту небес и посмотрите, кто сотворил их. 확인해 보라 그런 말씀입니다. Посмотрите, проверьте, говорит. 자, 한번 확인해 보겠습니다. Давайте мы вместе с вами проверим. 자, 이분은 한국을 대표하는 천체 물리학자입니다. Это ученый в Корее. 우주를 관측하는 사람이죠. Он, получается, изучает космос, астролог. 이 교수님에게 학생이 질문했습니다. Этому преподавателю, да, профессору, один ученик задал такой вопрос. 교수님, 이 모든 우주가 제일 처음 어떻게 만들어졌습니까? 라는 질문을 한 겁니다. Спросил у этого профессора, да, ученик, студент, профессор, как появился космос? 이분의 대답을 들어보십시오. И давайте послушаем ответ этого ученого. 한번 읽어보세요. Невозможно объяснить первую причину. Первая причина до сих пор не объяснена, и нет никаких наблюдательных или экспериментальных доказательств. 예, 알 수 없다고 말하죠. Он говорит, невозможно узнать. 또 읽어보십시오. Мы только знаем, что вот таким образом, да, развивалась история Вселенной в областях, где можно проверить экспериментально или же наблюдением. 확실한 증거가 없다고 말합니다. Говорит, что нету достоверных доказательств. 그래서 결론은 모른다고 하는 것이 정직한 고백이라고 И 말하죠. то, что в самом конце говорит, это мое искреннее признание в том, что я не знаю этого. 아무리 뛰어난 과학자도 Даже если он такой хороший ученый, 이 우주가 처음에 어떻게 만들어졌는지 모릅니다. как же эта Вселенная была сотворена в самом начале, он об этом даже не знает. 하지만 성경은 정확히 우리에게 말씀해 주고 Но 있습니다. Библия нам в точности об этом говорит. 예레미야 33장 Иеремия 33 22절에 глава, 22 стих. 하늘의 만상은 셀 수 없으며 바다의 모래는 청량할 수 없나니라고 Как 말씀하십니다. неисчислимо небесное воинство и неизмерим песок морской. 하늘의 만상은 하늘의 별들을 말합니다. Небесное воинство – это о звездах говорится. 하늘의 별은 셀 수 없다는 말씀이죠. То есть невозможно исчислить количество звезд на небе. 바닷가의 모래를 셀 수 없는 것처럼 하늘의 별도 셀 수 없다고 Тоже 말합니다. невозможно посчитать количество песка на море, да? То же самое звезды невозможно посчитать. 하지만 사람들은 불과 얼마 전까지만 해도 하늘의 별의 개수가 몇 개다라고 말을 했습니다. Но несколько лет назад, да, люди изучали космос и примерно говорили количество звезд на небе. 하지만 다 틀린 말이었습니다. Но все это было неправильно. 최근에 그런 기사입니다. И недавно была издана такая газета, статья в газете. 하늘에 이렇게 많은 별들이 있대요. Вот столько звезд, оказывается, есть в космосе. 물론 이보다 훨씬 더 많이 있지만 이 정도까지는 확인할 수 있답니다. Примерно вот в таком количестве, оказывается, есть звезды. 그리고 또 느헤미야 9장 6절에서 이렇게 말씀하고 Также 있습니다. Неемия, 9 глава, в 6 стихе сказано такое слово. 하나님이 하늘을 만드실 때 하나의 하늘을 만드신 것이 아니라 하늘과 하늘들의 하늘을 만드셨다고 기록하고 있습니다. Ты создал небо, небеса небес, и все воинство, их землю, и все, что на ней, моря, и все, что в них, и ты живешь, все сие, здесь написано. 하늘은 우리가 보는 하늘을 말하고 있죠. Небо – это небо, которого мы видим своими глазами. 밤에는 별이 반짝이는 하늘이 있잖아요. А ночью мы все видим сверкающие звезды. 우리 이것을 하늘이라고 그러고 또 우주라고 그럽니다. Мы называем это небом, да, и еще космосом называем. 이런 하늘의 별이 한 1천억 개에서 1조 개 정도 별이 있다고 말합니다. Говорят, что в таком космосе есть около 100 или же 200 миллиардов звезд. 자, к런데요, 이런 하늘들이 무수하게 많이 있는 것을 확인한 겁니다. И также люди обнаружили тот факт, что таких галактик, да, такого неба очень много. 또 신명기 10장 14절에도 말씀하고 있죠. Второзаконие, 10 глава, 14 стих. 하늘과 모든 하늘의 하늘이라고 말합니다. Небо и небеса небес, здесь сказано.
하늘이 하나가 아니란 말씀이죠. Это означает то, что небо только не одно. 이 사진을 보십시오. И на картину посмотрите здесь. 바로 이것이 은하 하늘입니다. 하늘. Это космос, 우리가 보는 하늘이죠. галактика. 이런 которую мы- 하늘이 이렇게 많이 모여 Это 있습니다. небо, да, которое мы сейчас видим своими глазами. И такого неба очень много. 이것이 또 이렇게 또 모여 있는 거예요. И таким образом они собраны. 자, 사람 눈은 이 하늘밖에 볼 수 없습니다. Человеческие глаза только одно небо видят. 하지만 최첨단 만원경을 통해서 확인해 본 결과 하늘에는 А 많은 если 하늘이 있는 через 것을 발견한 телескоп 겁니다. посмотреть, да, можно увидеть вот столько, да, количества неба, космоса. 하늘의 галактики. 별은 셀 수 없고 하늘은 무수히 많은 하늘이 있습니다. Очень много неба. 무려 은하의 우주에 하늘 개수가 2조 개가 있다고 말합니다. Оказывается, 2 триллиона галактик в космосе есть. 상상도 하지 못하게 하늘이 많이 있는 겁니다. Вообще человек не мог этого представить. 그리고 욥기 26장 욥. 7절에 보면 26 глава, в 7 стихе сказано. 하나님께서 땅을 공간에 달아두셨다고 Он 말씀하시죠. распростер север над пустотою, повесил землю ни на чем. 이 땅은 지구를 말합니다. Земля — это наш земной шар, где мы живем. 우리가 사는 지구 땅 있잖아요. Земной шар, где мы живем, да? 이 땅을 공간에 매달아 두었답니다. Повесил эту землю, да, ни на чем. 이 말이 이해가 되십니까? Вы понимаете это слово? 물론 지금 우리 시대에 이 말이 이해가 됩니다. Конечно, в наше время, в нашу эпоху мы это понимаем. 우리는 사진으로 혹은 영상으로 지구의 모습을 봤잖아요. Мы через картины или же через разные видео видим образ нашего земного шара. 이렇게 공중에 둥둥 떠 있는 지구를 우리는 보았습니다. Вот так Земля, да, висит ни на чем. 이것은 달에서 찍은 지구의 모습이죠. Это образ нашего земного шара, да, фотография, которая сделана на Луне. 공중에 둥둥 떠 있습니다. Вот так она висит ни на чем. 바로 하나님께서 땅을 공간에 다시며라고 말씀하셨습니다. Сам Господь написал, да, повесил землю ни на чем. 불과 100년 전 사람에게 한번 물어보십시오. У человека спросите, который жил 100 лет назад. 이 큰 땅이 공중에 둥둥 떠 있습니다라고 말해 Вот 보십시오. эта большая земля, да, висит ни на чем, если вы ему скажете. 아마 대부분 사람은 믿지 않을 겁니다. Большинство людей, они не поверят в ваши слова. 어떻게 큰 땅이 공중에 떠 있을 Как 수 있으라고 вот 말하겠죠? такая большая земля может висеть ни на чем? 예, 사람 생각은 그거밖에 안 미치는 겁니다. 그거밖에 모르는 겁니다. Человек знает только об этом, 그 이상을 알 수가 없죠. потому что невозможно дальше узнать. 하지만 성경은 지금부터 3,500년 전에 땅을 공중에 매달아 두었다고 말씀하십니다. Но Библия уже 3500 лет назад об этом уже написала, о том, что земля висит ни на чем. 바로 하나님께서 땅을 공중에 매달아 두신 거예요. Сам Господь, Он повесил землю ни на чем. 그리고 기록하시고 우리는 확인하는 겁니다. Записал это слово Господь, да, мы эти местописания проверяем. 야, 정말 땅이 공중에 매달려 Действительно 있네. ли- 알 수 있잖아요. Оказывается, земля и вправду висит ни на чем. 그리고 또 사진을 보십시오. Еще на картину посмотрите 또 здесь. 이어지는 말씀이 그는 북편 하늘을 흑공에 펴시며라고 Он 말씀하십니다. распростер север над пустотою, повесил землю ни на чем. 자, 북쪽을 별이 별로 없이 텅 빈 상태로 만들었다 그런 말씀입니다. Господь, Он северную часть земного шара, да, оставил без звезд, да, пустота там. 왜 모든 지역은 다 별이 있는데 왜 북쪽에만 별이 없을까요? Только на северной части нету звезд, а в других местах есть звезды. 네, 그렇게 почему 원래부터 그렇게 만들어 놓으신 С 겁니다. самого начала Господь, Он так сотворил. 물론 그 전에 이런 내용을 사람은 몰랐습니다. Раньше об этом люди не знали. 하늘 전체 별이 있다고 생각을 했죠. Знали, что во всем небе есть звезды. 누구도 북쪽에만 별이 없다고 생각을 해본 적이 없습니다. Никто не задумывался о том, что только на северной части нету звезд. Там 그러나 пустота. 하나님은 처음부터 하늘을 만드실 때 북쪽에 별이 별로 없이 만들어 놓으신 거예요. Но сам Господь с самого начала, в начале сотворения, уже северную часть оставил, да, без звезд, пустотой. 그래서 하나님이 하늘을 만드신 분이라는 걸 우리에게 증거를 보이고 계시는 겁니다. И поэтому то, что Господь, Он сотворил всю эту вселенную, да, доказывает через Слово Свое. 자, 이 신문은 Это газета. 1981년도 미국 뉴욕 타임즈 신문입니다. Эта газета была издана 2 октября 1981 года. 그렇죠.
북극 상공에 불가사의한 알 수 없는 공간이 있다라는 기사가 나왔습니다. Таинственное пространство над Северным полюсом. 크기가 Такая статья 얼마나 вышла. 큰 크기냐? 이게 Насколько 나와 있죠? она большая. 북두 칠성 뒤에 지름이 3억 광년이다. 별도 별로 없이 텅 빈 상태다라고 말합니다. Расстояние до Большой Медведицы 300 миллионов световых лет. Пустота, где нет даже звезд. 지름이 3억 광년이란 말은 이런 말입니다. 300 миллионов световых лет. 빛의 속도로 3억 년 가는 거리를 3억 광년이라고 그래요. Это получается световое лето, когда луч света в определенное время попадается на Землю. 빛은 1초에 지구를 7바퀴 반을 돌 수 있습니다. Луч света может 7 раз обойти Землю. 엄청나게 빠르게 달리는 게 바로 Очень, 빛이죠. очень большая скорость. 그런 빛이 3억 년 가는 거리가 별이 없다 그 말입니다. Получается 300 миллионов световых лет, говорится поэтому. 전 우주의 거의 1%에 해당된다고 말합니다. Только 1%. 이게 은하가 하늘이 2,000개가 들어갈 공간이라고 말합니다. И 하늘 2,000개가 들어갈 공간. получается еще 2000 галактик может в это место поместиться. 바로 하나님께서 하늘을 만드셨다는 분명한 증거가 될 수 있습니다. И это доказывает то, что сам Господь, Он сотворил небо таким образом. 그리고 또 욥기 12장 욥 7절에 보면 12 глава, 7 стих. 이제 모든 짐승에게 물어보라. 그것들이 내게 가르치리라. 공중의 새에게 물어보라. 그것들이 또한 내게 고하리라. 라고 말씀하십니다. Иов, 12 глава, 7 стих. «И подлинно спроси у скота, и научит тебя, у птицы небесной, и возвестит тебе». 짐승한테 물어보래요. Спроси у скота, у животного, говорит. 새한테 물어보랍니다. И также спроси у птицы небесной. 근데 어떻게 물어볼까요? Как мы у них можем спросить? 그들을 살펴보라. 그런 말씀이죠. То есть понаблюдайте за ними, говорит. 그리고 땅에게 말하라. 내게 가르치리라. 바다의 고기도 내게 Или 설명하리라고 побеседуй 말씀하십니다. с землею и наставит тебя, и скажут тебе рыбы морские. 땅도 알려줄 것이고 바다의 고기도 알려줄 것이다. 그런 Сама 말씀이죠. земля, она наставит тебя, и также рыбы морские скажут тебе, говорит. 바로 12장 9절 한번 읽어보십시오. Иов, 12 глава, 9 стих. «Кто во всем этом не узнает, что рука Господа сотворила сие?» 바로 이 모든 것이 여호와의 손, 하나님의 손이 이를 행하신 줄을 설명해 줄 것이다. 그런 То есть 말씀입니다. объясняется это все о том, что это все сотворил рука Господа. 바로 하나님께서 창조하셨다는 분명한 증거가 굉장히 많습니다. Очень много доказательств тому, что Господь сам сотворил всю эту вселенную. 자, 이것이 코끼리라는 큰 짐승이 있습니다. 큰 동물입니다. Есть животное, да, которое называется слон, очень большой слон, большое животное. 공룡 빼고 제일 무거운 동물이 바로 이 코끼리죠. Очень тяжелый такой слон. 코끼리 발을 보니까요. Если посмотреть на стопы, да, на ноги слона, 이 발바닥에 푹신푹신한 쿠션이 들어가 있는 겁니다. оказывается, есть как бы желе, да, на стопе. 뼈가 상하지 않도록 뼈를 보호하는 На 쿠션이 задней 들어가 части 있는 есть 겁니다. как бы такое желе, которое, да, смягчает удар. 설명이 되어 있죠? 뒤에는 충격 완화를 시켜주는 젤리가 잔뜩 들어있어요라고 되어 Задняя 있습니다. часть полно желе, которое смягчает удар. 자, 이걸 누가 만들어 주었을까요? Кто таким образом сотворил? 이게 동물 두 마리를 제가 설명해 드리겠습니다. Еще других животных я вам объясню, покажу. 바로 낙타와 딱따구리입니다. Это верблюд и дятел. 한번 보시기 바랍니다. Давайте посмотрим вместе. 자, 낙타입니다. Верблюд. 그런데 더 놀라운 게 있어요. 낙타발에는 커다란 깔창이 달려 있어서 모래 속에 빠질 염려가 없대요. 이제 가장 흥미진진한 순서입니다. 모래 폭풍 속에서는 모래가 눈과 코, 온몸에 불어닥치죠. 하지만 낙타는 다르답니다. 낙타는 콧구멍을 닫을 수가 있죠. 찰칵! 모래가 들어오지 못하게요. 자, 누가 이렇게 만들 수 있습니까? Кто может так сотворить? 그럼 원래부터 이렇게 만들어 놓으신 거예요. С самого начала Господь сотворил этих животных так. 그리고 이게 딱따구리도 보겠습니다. И посмотрим на дятела.
이렇게 두들길 때마다 머리가 받는 힘은 중력의 1000배. 로켓이 이륙할 때 우주인이 받는 힘의 250배에 달합니다. 놀랍게도 머리는 말짱합니다. 이렇게 해도 머리가 부서지지 않는 것은 두들길 때마다 뇌는 뒤로 가고 스펀지와 비슷한 연골 쿠션이 충격의 대부분을 흡수하기 때문이죠. 하나님은 처음부터 이렇게 창조하신 겁니다. Господь этих птиц, этих животных таким образом с самого начала сотворил, 코끼리가 살 수 있도록, чтобы слон таким образом жил, 또 낙타가 사막에서 살 수 있도록, и чтобы верблюд мог жить в пустыне, 또 딱따구리가 살 수 있도록. чтобы дятел мог жить так. 자, 이 정도 이것만 있는 것이 Не 아닙니다. только и про этих животных есть разные доказательства. 자, 철새 뇌 속에 북극 감지 나침판이 들어가 있대요. Оказывается, в головном мозге перелетной птицы есть компас, который определяет северный полюс. 정확하게 방향을 잡는 것이 머릿속에 들어가 있는 겁니다. Оказывается, есть компас, да, который определяет направление. 이걸 누가 만들어 주었을까요? Кто таким образом сотворил? 자, 이 박쥐라는 새는 И также 초음파를 летучая 사용합니다. мышь. Оказывается, у них есть как бы высокотехнологичные радары. 수천 마리가 동시 교신해도 절대 엇갈리지가 않는데요. Даже если 부딪히지가 очень 않는답니다. большое количество этих летучих мышей, они знают все. 그래서 아주 뛰어난 레이더다라고 말하죠. Поэтому здесь сказано, да, высокотехнологичный радар. 이 연어라 물고기가 있습니다. И есть рыба-лосось. 민물에서 알이 부화가 되죠. И 알이 깨어납니다. Здесь, в этой местности, они рождаются 그리고 바다로 나갑니다. и на открытое море идут, 여기서 направляются. 2년에서 길게는 5년까지 살다가 정확하게 자기가 태어난 곳으로 돌아옵니다. Они в море живут около 2 или больше, если больше, то 5 лет там живут и обратно возвращаются в свое место, где они родились. 어떻게 알고 돌아올까요? Как они возвращаются в свое место обратно на свою родину? 바다에는 표시라는 것이 없습니다. А в море нету никаких указателей. 근데 정확하게 자기가 태어난 곳으로 돌아오는 거 Никаких знаков 보세요. нет, да, но все равно они возвращаются в то место, откуда они направились. 놀랍지 않습니까? Удивительно же, правильно? 이렇게 한국 연어 그리고 캐나다 연어가 함께 섞여 삽니다. Вот этот лосось, да, вот эти лососи, которые живут, обитают именно в Корее и которые обитают в Канаде, они вот так вместе живут. 그러다가 이제 알 낳을 때가 되면 정확하게 자기 고향으로 다 돌아가는 После 거예요. того, как они рождаются, обратно идут на свою родину. 그리고 이것은 전기 가오리, 전기 뱀장어입니다. 전기를 만들어 쓰죠. 물고기입니다. Это все тоже разновидности рыб. 사람보다 먼저 전기를 만들어 사용했습니다. Они с самого начала, да, используют как бы электричество. 놀랍지 않습니까? Удивительно же, правильно? 그래서 자연을 모방하는 것이 최첨단 기술이다라는 말이 나오는 거예요. И была статья такая: имитация природы является передовой технологией. 인간이 아무리 과학을 발달해도 저절로 자연적으로 만들어진 것을 따라갈 수가 없는 겁니다. Даже если технология очень развита у человечества, все равно человек не может повторить природу. 바로 하나님이 만드신 창조물을 따라갈 수가 없는 겁니다. Невозможно повторить за природой. 사람들은 상어비늘의 모양을 보고 물속 저항을 최소한 전신 수영복을 개발했죠. Смотря на чешую акулы, да, люди изобрели купальник всего тела с минимальной водостойкостью. 어디든지 착착 다 달라붙는 파리 발바닥을 통해서 강력 적착제를 개발했습니다. Также суперклей с очень тонкими волосами. 그리고 연임의 물방울이 떨어지는 모습을 보면서 빗물에 자동 청소가 되는 그물 외장재도 개발을 했습니다. Капли воды на листьях лотоса, да, хотели похожие сделать, да, строительные материалы, которые автоматически очищаются от дождя. 이렇게 하나님이 창조하신 것을 보고
그대로 하는 것이 최첨단 기술이다 그런 То, 말입니다. что Господь сотворил, да, повторять эту природу, это является самой передовой технологией. 그리고 이 식물도 물론 И 마찬가지입니다. тоже с растениями. 한 폭의 풀에도 조화와 정확한 질서가 있습니다. Гармония и порядок даже в одной зелени. 여기에 나무잎 하나를 보여드릴까요? Давайте посмотрим на лист 이게 дерева. 나무잎입니다. 나무잎 한 Это 장입니다. лист дерева. 이렇게 아주 복잡하게 구성이 되어 있어요. Очень так запутанно здесь. 그래서 햇볕으로 영양을 만드는 잎속의 소우주라고 말합니다. Вот таким образом они получают энергию от солнца, то есть питательные вещества от солнца. 자, 이 부분을 확대해 보았습니다. Здесь вот эту часть увеличили. 이런 구조로 되어 있어요. Вот настолько у них очень запутано. 이 부분을 확대해 보았습니다. И эту часть увеличили. 그러니까 이런 구조로 되어 있잖아요. Вот так построено все. 이 부분을 확대해 И 보았습니다. эту часть увеличили. 이런 구조로 되어 있어요. Вот так устроено. 이 부분을 확대해 И 보았습니다. эту часть увеличили. 이렇게 되어 있어요. Вот так выглядит. 이걸 또 확대해 보았습니다. И эту часть увеличили. 이렇게 엽록소 분자로 구성이 되어 Вот 있어요. настолько у них все очень тщательно все сделано. 작은 나무잎 하나도 정말 얼마나 신비한지 모릅니다. И в маленькой зелени, даже на листе дерева, вот столько все запутано, да? 바로 이런 나무잎이 산소를 만들어내는 거 여러분 아십니까? 산소를 이- 만들어내요. И листы, да, зелень, она перерабатывает воздух. 사람이 숨 쉴 수 있는 산소를 바로 식물이 만들어내는 아주- 겁니다. Воздух, то есть перерабатывает. 놀랍지 않습니까? Очень удивительно. 그리고 그래서 로마서 1장 20절에 보면 창세로부터 그의 보이지 아니하는 것들 곧 그의 영원하신 능력과 신성이 그 만드신 만물에 римлянам 분명히 보여 알게 된다고 말씀하십니다. 1 глава, в 20 стихе написано: «Ибо невидимо Его, вечная сила Его и божество от создания мира через рассматривание творений, видимо так, что они безответны». 바로 능력은 하나님의 파워, 하나님의 힘을 말합니다. Сила — это есть Божья сила, могущество. 신성은 하나님의 어떤 성품을 말하죠. 하나님의 성품. Божество — это есть качество Божие. 자, 하나님의 능력과 신성이 그 만드신 만물에 분명히 보여 알게 된다고 말씀하십니다. Божья сила и Его божество через Его творение можно увидеть. 그래서 사람으로 하여금 하나님이 어디 있어? 이렇게 핑계할 수 없게 만드시는 И 겁니다. Господь, Он все сотворил так, чтобы человек не мог оправдаться так, да, что где твой Бог? 지금 성경이 전 세계에 다 보급되어 있잖아요. 성경책이요. Библия сейчас распространена по всему миру, везде есть. 그래서 성경책 나 몰라서 하나님 못 믿었다. 이렇게 지금 말할 수가 없게 Господь, Он 만드셨습니다. сделал так, чтобы никто не мог оправдать себя тем, что он не видел Библию. 또 자연 만물을 보면 Если 하나님이 посмотреть 없다 на 그런 말을 природу, 못하게 만들어 놓으셨어요. И сделал так, что человек не может оправдать себя тем, что нету Бога. 얼마나 신비하고 얼마나 놀라운지 Насколько 모릅니다. удивительно все. 자, 하나님은 사랑이심이라고 И 말씀하십니다. здесь еще говорится, Бог есть любовь. 하나님은 사랑의 주인이십니다. А Господь, Он хозяин любви. 그래서 하나님이 만드신 모든 만물 속에 모든 생명체 속에 사랑이라는 것을 넣어두셨습니다. Поэтому Господь, Он вложил свое качество, да, именно любовь во все Его творения. 그래서 곤충도 동물도 다 새끼를 사랑하는 마음이 다 И 있습니다. у всех животных, у всех птиц есть любовь к своим детенышам, своим птенчикам. 모든 만물에 다 넣어두셨거든요. Во все существа Он вложил эту любовь. 보세요. 이 Посмотрите здесь. 오리를 보십시오. На утку посмотрите. 이런 짐승을 보십시오. На эти животные. 새끼를 정말 사랑하지 Они все 않습니까? очень любят своих 이렇게 детенышей. 새끼를 사랑합니다. Своих птенчиков все они любят. 자기 새끼를 보호하죠. Своих птенчиков оберегает. 이렇게 새끼를 사랑합니다. Вот настолько любят своих птенчиков. 비가 오니까 닭이요. 자기는 비를 맞고 새끼를 비를 안 맞히고 있습니다. Чтобы свои 비를 птенчики, 피하게 да, 해주고 있죠. они не промокли, вот эта мать, курица, она прикрывает своими крыльями. 여기 곰도 새끼를 사랑합니다. Вот они тоже очень любят своих детенышей. 이 원숭이과도 새끼를 사랑하죠. Тут мать, она тоже любит. 사람도 자녀를 사랑하잖아요.
Даже животные любят своих детенышей. 사람도 누군가를 И 사랑합니다. также человек любит другого человека. 바로 그 사랑하는 마음이 바로 하나님의 마음입니다. И любовь к другому человеку – это есть Божье сердце. 이 하나님의 성품을 모든 만드신 만물에 다 넣어두신 거예요. Качество Божие, да, есть во всех творениях Его. 그래서 하나님이 모든 것을 만드셨다는 것을 분명히 보여주십니다. И показывает то, что Он все сотворил. 자, 하나님이 우리를 얼마나 사랑하시는 줄 아십니까? Знаете, насколько Господь, Он любит всех нас. 사람들은 때론 자기의 자녀를 버리는 부모들도 Среди 있습니다. людей бывают такие случаи, когда своих детей, да, родители оставляют. 하지만 하나님은 사람을 절대로 잊지 Но 않으십니다. Господь, Он никогда не оставит людей. 이사야서 49장 이사야 15절에서 말씀하고 있죠. 49 глава, 15 стих. 한번 읽어보세요. «Забудет ли женщина грудное дитя свое, чтобы не пожелать сына чрева своего? Пожалеть сына чрева своего, но если бы и она забыла, то я не забуду». 하나님은 사람을 너무너무 사랑하십니다. Господь, Он очень-очень любит людей. 절대로 사람을 외면하지 않으십니다. Никогда Он не отвернется от человека. 사람들이 왜 심판을 받고 지옥 가는 줄 아십니까? Почему люди, они идут на суд и наказываются? 이런 하나님을 외면하기 Из-за 때문입니다. того, что отворачиваются от такого Господа. 이런 사랑의 말씀을 외면하기 때문입니다. Из-за того, что отворачиваются от Слова Божьего. 사람이 망하는 것은 자기 고집으로 망한다고 То, 말씀하십니다. что человек, он погибает, он из-за своей гордости погибает. 사람이 심판을 받는 유일한 이유는 바로 하나님의 사랑을 외면하기 때문이라고 Только одна 말씀하십니다. причина тому, что человек попадает в ад, это того, что он отворачивается от любви Божией. 이번 한 주간의 시간은 그런 하나님의 사랑을 확인해 보는 시간입니다. И эта неделя – это такое время, когда мы можем познать эту Божью любовь. 이런 증거를 보이시는 이유도 하나님의 살아계심을 보여주시고 그리고 우리를 얼마나 사랑하시는지 그 사랑을 보여주고 И то, что 계시는 겁니다. показывает все эти доказательства, доказывает тем, что Он настолько любит людей. 그리고 사람들 마음속에는 하나같이 다 하나님을 알만한 마음이 У 있습니다. каждого человека, в сердце каждого человека есть желание знать о Господе. 로마서 1장 К римлянам 1 глава, 19절에 그런 마음을 19 주셨다고 стих. 말씀하셨어요. Об этом уже говорилось. 이는 하나님을 알만한 것이 저희 속에 보임이라 하나님께서 이를 저에게 보이셨느니라. Ибо что можно знать о Боге явно для них, потому что Бог явил им. 하나님을 알만한 것이 사람 속에 있다고 말씀하셨죠? Знать о Господе, да, такое желание есть у каждого человека в 자, 그것이 сердце. 무엇일까요? Что это такое? 바로 신을 찾는 종교심입니다. Это есть религиозность, да, которая ищет Господа, Бога. 세상에 많은 나라들이 있습니다. Во всем мире очень много стран, 많은 민족들이 있습니다. очень много народностей. 하지만 모든 나라와 민족 사람들 가운데 종교심이 없는 У 사람들은 всех стран, 없어요. да, и также у всех народностей есть религия своя, или же боги, в которого они верят. 아주 미개한 부족들도 있습니다. Есть очень такие, много другие народности. 그들은 문화가 무엇인지도 몰라요. Некоторые, они необразованные, да, и не знают, что такое религия, 그곳은 전기가 то 들어오지도 есть 않습니다. культура. 그들은 옷도 제대로 입지 У 않습니다. них нету света, у них даже нету одежды, 하지만 그들 속에도 분명한 종교심이 있습니다. но у них в сердце тоже есть религиозность. 자기들이 믿는 신이 있잖아요. Есть боги, в которого они верят. 그 신에게 기도하고 그 신에게 경배합니다. В этих богов они молятся и также поклоняются им. 엎드려 절합니다. Они поклоняются. 하지만 동물은 없어요. Но у животного такого нет. 어떤 동물도 기도하는 동물은 없습니다. Нету среди животных животное, которое молится. 어떤 동물도 신에게 경배하는 Ни 동물은 одно 없어요. животное не поклоняется Богу. 어떤 동물도 제사하지 않습니다. И ни одно животное не приносит жертву Богу. 하지만 사람은 사람의 마음속에 신을 찾는 바로
종교심이 있어요. Но у каждого человека в душе есть религиозность, которая ищет Бога. 바로 하나님께서 그 마음을 마음속에 넣어두신 Сам 겁니다. Господь, Он вложил такое сердце в человека. 우리는 그 종교심을 가지고 올바른 하나님을 확인해 보셔야 됩니다. Мы, имея эту религиозность в сердце нашем, должны найти правильного Господа. 자, 오늘과 내일 모레 말씀을 배우는 가운데 정말 하나님이 어떤 분인가를 배우시게 될 Сегодня, 겁니다. завтра, послезавтра, какой же Господь Бог, об этом вы должны узнать. 왜 하나님 외에 신이 없다고 말하는지도 배우게 될 겁니다. Почему же, кроме Господа нашего, нету другого Бога, говорят? Об этом тоже должны убедиться. 하나님 우리에게 분명한 증거를 보이시기 때문입니다. Почему? Потому что Господь, Он показывает нам достоверные доказательства. 또 사람의 마음 속에는 또 양심이라는 것이 Также в 있습니다. человеке есть совесть, 바로 선과 악을 바로 구별하는 чтобы 마음이죠. отличать хорошее от злого. 여러분 마음에도 양심이 있죠? А у вас тоже есть совесть. 잘못한 일이라면 가슴이 두근두근두근 하지 Если вы что-то 않습니까? неправильное сделаете, у вас сердце начинает биться еще сильнее. 아무도 보는 사람이 없어도 잘못하면 가슴이 Даже 두근두근두근 если 합니다. вот вы находитесь одни в этом месте, да, и что-то неправильно сделали, даже если этого никто не видит, у вас ваше сердце начинает биться еще сильнее. 이렇게 주위를 이렇게 살펴보잖아요. Начинаете смотреть на ваше окружение, нету ли никого. 그리고 잘못한 일에 대해서 양심의 가책을 받습니다. И если вы что-то неправильное сделаете, совесть ваша будет мучить каждый раз вас. 이 양심은 10년이 가도 20년이 가도 30년이 가도 절대 잊어버리지 않습니다. Это совесть, да, то, что вы сделали что-то худое, да, неправильное, эта совесть наша, она никогда не забудет, даже если 10, 20, 30 лет пройдет. 내가 잘못한 그 장소를 지나갈 때마다 그 생각이 나요. Каждый раз, когда вы проходите через то место, где вы неправильно сделали, да, эта совесть дает нам знать, да, что вы такое сделали в этом месте. 어떤 물건을 볼 때마다 생각이 난다니까요. Каждый раз при виде определенного предмета вы вспоминаете об этом действии. 그리고 양심은 바로 죄에 대해서 심판이 있다는 것을 우리에게 알려주십니다. Почему? Потому что совесть нам дает знать о том, что из-за греха есть суд. 양심이 그러거든요. Совесть, она 이 такая. 나쁜 놈! Ой, ты какой нехороший человек. 너 그러고도 무사할 줄 알아! Ты знаешь, ты можешь погибнуть из-за этого. 이렇게 양심은 우리 죄를 지적합니다. Вот таким образом, да, совесть нам указывает на наши грехи. 동물은 근데 그런 것이 없잖아요. Но у животного такого нет. 동물은 양심이라는 게 아예 없습니다. У животных нету совести. 오직 사람만이 양심의 가책을 받고 괴로워합니다. Только человека, да, мучает его совесть, да, и из-за этого он мучается. 또 죄를 지으면 정말 두려워하잖아요. Когда человек согрешит, что неправильно сделает, он начинает из-за этого бояться. 다 양심의 활동입니다. Это все действие совести. 또 사람 마음속에는 또 영원한 것을 생각하는 마음이 И также в 있습니다. человеке есть желание, да, стремление к вечности. 어떤 사랑의 노래를 한번 들어보십시오. Послушайте песню о любви. 사랑을 고백할 때를 어떻게 고백하는지를 한번 И 들어보십시오. также признание человека в любви своей, да, послушайте. 하나같이 영원이라고 고백합니다. Все они единогласно говорят, да, на вечность. 사람은 영원히 살 수 없습니다. Человек сам не может жить на веки вечной. 그럼 살다가 사람이 죽잖아요. Человек живет и через с течением времени, да, он умирает. 그런데 왜 마음속에 영원한 세계를 사모할까요? Но почему наше сердце, да, стремится к вечности, желает вечности? 바로 하나님께서 우리 마음속에 넣어두신 겁니다. Почему? Потому что Господь, Он вложил такое желание, такое сердце в наши души. 자, 사람은 하나님의 형상대로 만들었습니다. Господь, Он сотворил человека по образу своему. 하나님은 영원히 사시는 분이세요. Господь, Он живет в вечности. 예, 사람도 영원히 사는 존재입니다. И человек тоже, он должен жить в вечности. 이 땅의 삶은 짧은 시간입니다. Все люди живут в этом мире, и это очень короткое время. 하지만 죽음을 건너가서 영원한 삶이 있습니다. Но после смерти нас ожидает вечная жизнь. 영원한 천국이 있고 Есть вечный 영원한 рай 지옥이 и 있습니다. вечный ад есть.
둘 중에 우리 한 장소를 가야 됩니다. Мы должны в одно из этих мест попасть. 여러분들은 어디에서 영혼을 보내고 싶으십니까? А вы где хотите провести вечную жизнь? 영원한 천국입니까? 영원한 지옥입니까? В вечном аде или же в вечном раю? 예, 우리는 다 영원한 천국에 살고 싶어 합니다. Здесь, в этом мире живя, мы хотим все попасть в рай и жить там на веки вечные. 다 좋은 곳에 가고 싶어 하잖아요. Все люди, мы стремимся попасть в хорошее место. 그래서 우리는 성경을 자세히 배워보셔야 됩니다. Поэтому обязательно должны повнимательно изучить Библию. 자, 하나님은 사람을 만드실 때 사람 속에 영과 혼과 몸을 만드셨습니다. Господь, когда Он сотворял человека, дал тело, душу и дух. 간단히 말씀드리면 영혼과 몸으로 구성이 되어 있죠. Если вкратце объяснить, то есть тело и душа. 이 몸은 동물도 몸을 가지고 있습니다. А тело есть и у животных. 몸은 흙으로 만들었습니다. Тело сделано из праха земного. 그래서 죽으면 다 흙으로 돌아가는 거예요. Если человек умрет, то тело возвращается в прах. 자, 몸은 무엇을 요구합니까? А тело чего требует? 예, 바로 식욕, Потребность 음식을 пищи, да? 요구하죠. Пищу требует. 그리고 성욕을 요구합니다. И половая потребность. 그리고 명예심을 요구합니다. Также стремление к славе. 이것은 동물도 가지고 있고 사람도 가지고 있습니다. Вот эти потребности тела имеют и человек, и животные тоже. 아마 다 공감하시는 부분일 거예요. Наверное, вы все знаете об этом. 자, 영혼은 뭐냐? А что такое дух? 바로 하나님의 형상대로 지음받은 게 바로 영혼입니다. Это образ Божий. 바로 종교심이죠. Это религиозность. 바로 우리 마음속에는 창조주, 신을 찾는 마음이 우리 마음속에 В 있습니다. нашем сердце есть желание, да, стремление к Богу. 그리고 양심, 바로 선을, 착한 것을 추구하는 마음이 우리 마음속에 있죠. Совесть, да, желает добро. 그리고 영원한 세계를 사모하는 마음이 우리 마음속에 Также в 있습니다. нашем сердце есть желание вечности. 이것이 사람과 동물의 차이점입니다. Это есть разница животного от человека. 동물은 동물입니다. Животное, оно животное. 사람은 하나님의 형상대로 만들었습니다. А человек, он сделан по образу 자, Божьему. 보십시오. 이게 식물은 바로 동물과 사람을 위해서 만들어졌습니다. Вот это растение, да, сделано, сотворено для того, чтобы для животных и для людей. 동물도 사람도 식물을 먹어야 사람이 살 수 있죠. Животные тоже, питаясь растением, они живут. 그리고 동물은 바로 사람을 위해서 지어졌습니다. А 만들어진 겁니다. животное сотворено для человека. 그 동물벌이는 바로 옆에 달려 있는 거예요. И поэтому животные всегда рядом с 그리고 человеком. 동물은 땅만 쳐다봅니다. И животные, они всегда взирают на землю. 바로 사람에게 말하고 있죠. И людям говорят так. 날 잡아먹든지 기르시든지 마음대로 하십시오. 그런 의미를 가지고 있는 То 겁니다. есть, простыми словами можно объяснить так, да, можешь меня убить, хочешь сесть, съешь. 근데 사람은 항상 하늘을 바라보고 살잖아요. Но человек, да, люди, мы всегда взираем на небо. 그리고 하나님을 찾고 신을 부릅니다. Мы взываем Господа и ищем Господа. 바로 사람은 하나님을 위해서 창조된 특별한 А 존재라는 человек, 겁니다. он особое существо, которое сотворено для Бога. 자, 사람이 이제 죽으면 갑자기 죽음이 옵니다. Для человека смерть, она быстро приходит. 자, 사람에게 죽음이라고 하는 것은 몸속에 살고 있던 영혼이 몸을 빠져나가는 것이 바로 Для 죽음이라는 человека 겁니다. смерть – это когда от тела, да, отделяется дух его. 전도서 12장 7절에서 말씀하고 있죠. Экклесиаст 12 глава, в 7 стихе говорится. 한번 읽어보세요. «И возвратится прах в землю, чем он и был, а дух возвратился к Богу, который дал его». 이 몸은 흙으로 만들어졌기에 죽으면 흙으로 땅으로 돌아갑니다. Из-за того, что наше тело сделано из праха земного, после смерти возвращается обратно в землю. 하지만 영혼은 그 주신 하나님께로 돌아가기 전에 А 다 наш дух, 기억하라고 он возвращается 말씀하시죠. к Богу, который дал его. 가는 곳이 다르다 그 말이에요. Это означает то, что пути расходятся у них, да? 몸은 죽으면 땅으로 들어갑니다. Если наше тело умрет, то тело возвращается в прах земной. 하지만 영혼은 죽는 순간 몸을 빠져나갑니다. Но когда человек умирает, да, от тела отделяется дух его. 그리고 하나님을 만나야 됩니다. И должен встретиться с Господом. 실제로 전 세계에서
어떤 이유로 죽었다가 다시 살아난 사람들이 있습니다. На самом деле очень много людей, которые умерли, да, обратно ожили. 오히려 굉장히 많이 있습니다. Таких людей очень много. 어떤 의사들이 그분을 만나서 이게 물어보고 책으로 쓴 것도 있고요. И есть врачи, которые встретились с такими людьми и записывали книги разные. 또 방송국에서 찾아가서 그걸 물어보고 방송으로 나온 것도 굉장히 И 많습니다. бывали такие случаи, когда они приходили приглашали этих людей на передачи, и они давали интервью. 근데 그 내용이 정확하게 공통적인 부분들이 있습니다. Но рассказы у всех этих людей, у них в этих рассказах есть одна отличительная черта. 딱 죽는 순간 영혼이 몸을 빠져나간다는 겁니다. После смерти человека от тела, да, отделяется его дух и поднимается. 그리고 공중에서 죽은 자신의 육체를 바라본다는 겁니다. Поднимается в воздух, да, высоко и смотрит на свое умершее тело. 그리고 주변에 있는 사람들이 무슨 말을 하는지를 다 И 듣습니다. в окружении его людей, да, эти люди, о чем они говорят, они дух слышит. 어떤 사람은 갑자기 자기의 고향으로 갑자기 간 사람도 있습니다. Есть, оказывается, люди, которые внезапно, да, оказываются у себя на родине. 그래서 자식의 죽음을 알지 못하는 부모님들이 서로 나누는 대화 내용까지도 다 듣고 보고 왔습니다. Был человек, который оказался у себя на родине, да, и родители не знали о смерти своего сына, и разговоры своих родителей этот человек, оказывается, слышал. 그리고 나중에 그 내용을 다 말해줍니다. И через некоторое время этот человек, он рассказал об этом. 아버지, 그때 그런 말 했죠. Отец, ты же сказал в тот раз вот такое слово. 아버지가 깜짝 놀라죠. Отец, он сильно удивился. 야, 네가 그걸 어떻게 알았어? Как ты об этом узнал? 제가요, 보고 왔어요. Я это видел. 예, 영혼이 몸을 빠져나가서 아버지를 보고 온 겁니다. Дух, он вышел из своего тела, да, и попал в свою родину, где свои родители находились, и услышал разговор родителей, отца и мамы. 죽는 순간 영혼이 몸을 빠져나옵니다. С того момента, когда человек умирает, от тела отделяется дух его. 그리고 두 번째는 환한 빛 가운데서 자신이 지은 모든 죄를 그 빛 가운데서 보았다고 말합니다. Второе, то, что люди все единогласно говорят, в ярком свете они должны предстать. 살면서 무슨 죄를 지었는지를 다 보여준 겁니다. В ярком этом свете, оказывается, они видели все, что они сделали, живя в этом мире. 하나같이 그런 말을 하는 겁니다. Они все единогласно говорят такие свидетельства. 여기 신문 기사를 보십시오. Давайте здесь на газету посмотрим. 여기 이 세상 후에 세상에 대해서 말합니다. Жизнь после смерти. 죽었다 살아난 사람 150명이 정언한 저 세상의 비밀 공개장이라고 그러죠. Тайное общественное достояние мира, о чем свидетельствует 150 человек, которые погибли и ожили. 바로 이 세상만 있는 것이 아니라 죽음 이후의 세상도 있다고 분명히 말합니다. Они все говорят, да, то, что не только эта жизнь у нас есть, а также есть жизнь после смерти. 이 150명의 사람들이 150 человек. 그리고 말한 내용들을 책으로 То 만든 есть 겁니다. рассказы этих 150 человек, они, оказывается, записали в книге. 사후의 삶, 죽음 이후의 삶, 수백만 명이 경험했다라고 말하죠. Миллионы людей увидели жизнь после смерти. 죽음 뒤에 또 다른 세계가 있다라고 말합니다. После смерти есть еще другой мир. 심장 쇼크사로 죽은 63명의 환자들이 사후 체험을 고백했습니다. Пациентов после сердечного шока. 그리고 죽음의 터널 뒤엔 신과 빛의 세계였다라고 말합니다. После туннеля смерти был мир богов и света. 영혼은 몸을 빠져나가서 영혼의 세계로 옮아가는 것 뿐이라고 말하죠. Душа оставляет тело, да, и движется в мир духов. 몸을 빠져나와서 이사가는 겁니다. Душа оставляет свое тело и выходит. 여기 이게 고무장갑 아시죠? Вы 고무장갑. знаете, да, эти перчатки. 사람이 고무장갑은 바로 손을 위해서 만들어졌습니다. Вот эти перчатки, да, защитные перчатки, они сделаны для рук человеческих, для человека. 장갑 속에
손이 들어있을 때 장갑은 자기 역할을 다 하잖아요. Когда мы надеваем эти перчатки, только тогда мы, то есть эти перчатки, они играют свою роль. 음식도 요리하고 설거지도 합니다. Посуду мы моем и также готовим еду. 그런데 손이 빠져나가 버리면 А что если мы снимем эти перчатки? 그냥 아무 쓸모가 없어지잖아요. От них нету никакой пользы. 바로 우리의 몸은 바로 고무장갑하고 똑같습니다. То же самое, наше тело похоже на эти перчатки. 이 резиновые 장갑 перчатки. 속에 손이 들어가 있을 때 장갑은 가치가 있잖아요. Только тогда, когда мы надеваем эти перчатки, да, когда они в наших руках, тогда у них есть смысл их 이 몸은 существования. 흙으로 만든 집에 불과한 겁니다. И наше тело похоже на дом, который сделан из праха. 바로 영혼이 내 집에, 내 몸의 주인입니다. Получается, мой дух, он хозяин моего тела. 이 장갑은 몸입니다. Вот эти перчатки резиновые – это тело. 바로 손은 영혼이라는 거죠. А руки на эти, да, получается дух. 우리 그것을 분명히 알아야 됩니다. Мы об этом должны знать. 그래서 사람은 바로 죽음을 다 한 번은 죽음을 건너가야 됩니다. Все люди, они должны умереть. 그리고 죽음 다음에 심판이 있다고 성경은 우리에게 알려주고 Библия нам 계십니다. говорит о том, что после смерти нас ожидает суд. 히브리서 9장 27절에 보면 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있으리니라고 말씀하시죠. И как человекам положено однажды умереть, а потом суд. 죽음으로 끝나는 것이 아닙니다. После смерти не все заканчивается. 죽음 이후에 내가 평생 살면서 지은 죄에 대해서 반드시 심판을 받습니다. После смерти обязательно мы должны предстать в суд и должны отдавать отчет о том, что мы сделали, живя в этом мире, все хорошее и все, что мы согрешили. 그래야 공평하잖아요. Только тогда будет справедливо. 그리고 심판을 받고 각각 돌아가는 겁니다. И каждый мы получаем этот суд, и каждый по своим путям идем. 마태복음 25장 46절에서 От Матфея, 예수님께서 25 глава, 45, 6 저희는 영벌에 그리고 의인들은 영생에 들어가리라 말씀하셨습니다. И пойдут сии в муку вечную, а праведники в жизнь вечную. 그곳은 영원한 곳입니다. Это место – вечное место. 한 번 결정되면 절대로 바꿀 수 없는 Если 곳입니다. один раз будет принято решение, да, то уже это решение невозможно изменить. 그리고 어떤 사람이 영생에 들어가죠? Какой человек попадет в жизнь вечную? 예수님께서 말씀하시기를 바로 이수스 거듭난 사람만이 영생에 들어간다고 말씀하십니다. Только тот человек, который родился свыше, может попасть в рай. 요한복음 3장 3절의 От 말씀이죠. Иоанна 3 глава, в 3 стихе об этом сказано. 진실로 진실로 내게 이르노니 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라라고 말씀하십니다. Истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царствие Божие. 정말 중요한 말씀을 하실 때 진실로 진실로라고 말씀하십니다. Когда говорит очень важные слова, всегда говорит истинно, истинно говорю тебе. 정말 중요하다는 말씀입니다. Это означает то, что Иисус говорит очень-очень важные слова. 사람이 거듭나지 않으면 천국 못 갑니다. Если человек не родится свыше, не возродится, он не сможет попасть в Царствие Божие. 천국이 어떤 곳인지 바라볼 수도 없습니다. Он не сможет также увидеть, какое же это место, рай. 여러분 거듭나셨습니까? Вы родились свыше? 언제 거듭나셨습니까? Когда родились 그리고 свыше? 어떻게 거듭나셨습니까? Каким образом родились свыше? 우리 그것을 성경을 통해서 분명한 답을 얻으셔야 됩니다. На эти вопросы вы должны точные ответы получить через Библию. 내가 그냥 잘 믿으면 되겠지 이런 생각 가지시면 안 됩니다. Только я же могу, мне же можно просто, да, поверить хорошо и все. 우리 성경을 통해서 분명한 믿음을 가져야 됩니다. Мы через Библию, да, правильную веру должны обрести. 성경에는 예수 믿는 많은 사람들이 마지막에 예수님에게 버려진다고 말씀을 하십니다. Библия нам говорит о том, что люди, которые верили в Иисуса, под конец они будут оставлены. 바로 성경적인 믿음을 가지지 않았기에 예수님 앞에 버려진다고 Из-за 말씀을 того, 하셨습니다. что они не по Библии имели эту веру, их Иисус сам оставит в конце. 평생 예수 믿었는데
죽어서 지옥 간다고 생각해 Люди 보십시오. до конца своей жизни, да, всю свою жизнь они верили в Иисуса, но оказывается неправильно верили. Насколько тогда это будет несправедливо? 정말 그것만큼 억울한 일은 없을 겁니다. Несправедливое этой вещи, да, нету другого. Других вещей нет. 우리가 허수고했다라는 말을 아시죠? 수고했는데 나무 끝나고 보니까 아무런 의미가 없다 그 Тщетно 말이에요. потрудились, да, это означает. 이게 재미난 Трудились, но тщетно. 재미난 영상 하나 Давайте я вам покажу 보여드리겠습니다. видео. 이 영상 한번 보세요. Посмотрите на это видео. 예, 이걸 보고 헛수고했다라는 말을 쓰죠. Посмотрев на эту ситуацию, мы можем сказать, что он потрудился тщетно, напрасно потрудился. 얼마나 허무하겠어요. Насколько несправедливо это. 열심히 차를 닦았는데 보니까 다른 차였습니다. Он усердно, да, почистил машину, но оказывается, это не его машина, другая машина другого человека. 우리도 그럴 수 있습니다. И с нами тоже такое может произойти. 평생 신을 섬기고 살았습니다. Всю свою жизнь мы поклонялись Богу, служили Богу. 평생 내가 믿는 종교를 위해서 열심히 살았어요. Всю свою жизнь я верил в религию, да, религиозной жизнью жил. 그런데 죽음을 건너가서 보니까 아니라면 얼마나 황당하겠습니까? Но после смерти, да, если окажется то, что я в неправильном пути, то насколько это будет несправедливо, 얼마나 끔찍하겠어요? насколько это ужасно. 그래서 우리는 성경을 통해서 믿음이 무엇인지를 분명히 확인해 보셔야 И 돼요. поэтому мы все с вами должны через Библию проверить веру нашу, да, правильная ли вера у нас. 어떤 사람이 천국 가는지를 분명히 확인해 보셔야 돼요. Должны проверить, да, какой человек может в рай попасть. 왜냐하면 죽음은 너무나 가까이 있기 때문입니다. Почему? Потому что смерть, она близка. 이번 코로나로 얼마나 많은 사람이 죽었습니까? В этот раз, да, из-за коронавируса, насколько много людей погибло. 아주 건강한 사람이었어요. Эти люди были очень здоровыми. 갑자기 죽었습니다. Внезапно этот человек уже умер, нету его. 전 세계 그런 일이 얼마나 많이 По всему 생겼습니까? миру сколько же было таких ситуаций. 그리고 또 사고는 또 얼마나 많이 생깁니까? И также сейчас очень много разных аварий. 아침에 엄마 다녀올게요. 학교 간 아이가 얼마 후에 죽어서 시신으로 온다고 생각해 보십시오. Посмотрите, подумайте, да, ребенок, который сказал своей матери, я вот схожу в школу, да, и не смог возвратиться живым, его только тело привезли домой. Насколько тогда это будет ужасно? 아주 즐거운 마음으로 여행을 갔는데 Человек с радостной душою, с веселой душою, он поехал путешествовать. 비행기가 추락하고 자동차 사고가 났습니다. Была авария, автоавария или же самолет, да, то есть не приземлился. 배가 침몰했어요. 배가 침몰해 사람이 죽었습니다. Или же кораблекрушение было, и все люди погибли там. 이런 일이 우리 주위에 얼마나 많이 В 있습니까? окружении нас, да, насколько много таких вещей творится. 그래서 전도서 9장 12절에 이렇게 말씀하시는 거예요. Поэтому Екклесиаст 9 глава, в 12 стихе так говорится. 한번 읽어보십시오. Как рыбы попадаются в пагубную сеть, и как птицы запутываются в силках, так сыны человеческие уловляются в бедственное время, когда оно неожиданно находит на них. 바다가 얼마나 넓은 줄 아십니까? Знаете, насколько море, оно великое. 온갖 물고기가 바다에서 살고 있습니다. Все рыбы морские, они живут там. 근데 그물에 걸리는 물고기가 있잖아요. И есть рыбы, которые попадаются в сеть. 하늘 나는 새가 작은 울무에 걸리기도 И 합니다. также птицы, которые летят на небе, они все иногда попадаются в разные силки. 그처럼 우리 인생도 아무도 내일 일을 장담할 То 수 же 없습니다. самое, да, в нашей жизни. Никто не знает, что с ним произойдет завтра.
아무도는 죽음을 사람은 피할 수가 없잖아요. Никто не может избежать от смерти. 우리 죽기 전에 반드시 이 문제를 해결해야 되기 때문입니다. Почему? Потому что все эти вопросы, все эти проблемы мы, будучи живыми, да, живя в этом мире, должны разрешить. 이게 잠깐 영상 하나 보여드릴까요? И давайте покажу вам здесь видео. 그 사고 영상입니다. Это видео о катастрофе, то есть об аварии. 조금 끔찍할 수도 있습니다. Немного ужасающе, может 한번 быть. 보시기 바랍니다. Посмотрите. 공항대로 화단으로 꾸며진 왼편 중앙선 분리대 경계석에서 도로문제가 생겼더니 갑자기 승용차 한 대가 반대편 차선으로 넘어옵니다. 그렇죠. 얼마나 안타까운 일들입니까? Как вы все видите, жалко, да, очень всех. 이처럼 죽음은 우리에게 너무나 가까이에 있습니다. То же самое, да, и наша смерть, она при дверях. 우리 죽음이 오기 전에 반드시 이 문제를 해결해야 됩니다. И до наступления нашей смерти мы должны все эти вопросы, все эти проблемы должны решить. 거듭나는 것이 무엇인지 분명한 Что 해답을 얻으셔야 такое 됩니다. возрождение, да, родиться свыше? Эту проблему должны разрешить. 사람은 참 바쁘게 살아갑니다. Люди все, мы живем очень занято. 근데 너무 바쁘게 살다 보니까요. Человек живет 내가 занятой жизнью. 무엇 때문에 사는지도 모르고 바쁘게 살아가는 사람이 굉장히 Есть 많습니다. очень много людей, которые не знают, да, ради чего они живут. 여기 한 마리 제가 여기 한 부류의 동물을 소개해 드리겠습니다. Давайте я вам представлю здесь одного животного. 이 동물을 보면서 우리 인생을 좀 생각해 보면 좋겠습니다. Посмотрев на этого животного, подумайте, задумайтесь о вашей жизни. 보십시오. 예, 너무나 중요한 문제이지 않습니까? Очень важный вопрос, да, очень важная проблема. 자, 이번 한 주간의 시간은 이 중요한 문제에 대한 해답을 얻는 На 시간입니다. все эти важные вопросы мы в течение этой недели должны получить ответы. 아무리 바쁜 일이 생겨도 Даже 시간을 내셔야 если 됩니다. очень много дел у вас, обязательно должны уделить время. 시간을 내어서 참석하셔야 됩니다. Должны выкрасть время и должны обязательно принять участие в этом конференции. 그리고 귀를 기울이고 말씀을 잘 И 들어보셔야 됩니다. внимательно послушайте слово. 자, 내일은 바로 인간 역사를 다스려 가시는 하나님에 대해서 말씀을 배울 겁니다. Завтра мы будем изучать слово о том, как Господь управляет историей человечества. 성경은 역사의 시작부터 역사의 마지막까지가 다 기록되어 있습니다. В Библии записана история всего человечества, да, от начала и до конца. 에덴 동산에 대한 내용이 기록되어 있죠. 에덴 В 동산. Библии записана история о Едемском саду, 노아 시대에 대해 홍수 사건도 기록이 и 되어 также 있습니다. о Ноевом потопе.
그리고 역사의 마지막 일도 다 기록되어 И то, что 있어요. произойдет в конце этого мира, об этом тоже уже записано. 역사의 마지막은 핵전쟁으로 인류 역사가 끝이 난다고 말씀하십니다. В Библии говорится о том, что этот мир закончится, войной ядерных оружий. 그때 어떤 나라와 싸울지도 성경은 И 기록되어 в Библии 있습니다. очень точно, ясно написано о том, какие страны, они будут воевать. 그때 사용할 무기도 성경에 기록되어 И 있습니다. оружие тоже записано здесь. 또 싸움이 일어날 장소가 어딘지도 성경은 기록되어 И в 있어요. каком месте будут воевать эти страны, тоже записано в Библии. 바로 성경은 하나님이 보시는 인류의 역사책입니다. Это есть история человечества, которую записал Господь. 그 성경을 배우다 보면 자연스럽게 하나님에 대한 믿음이 생기게 되어 있습니다. И изучая Библию, у нас само собой появляется вера в Господа. 그래서 내일도 꼭 참석하시기를 부탁을 И поэтому 드리겠습니다. прошу вас, чтобы вы и завтра приняли участие в этом конференции. 꼭 하나님의 사랑을 깨닫고 천국 가는 확실한 믿음을 가지는 귀한 시간이 되었습니다. Хотелось бы, чтобы это было очень драгоценным временем, где вы можете получить вечную жизнь. 우리 함께 같이 기도하시겠습니다. Давайте вместе помолимся. 저희를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. Любящий нас, Господь Отец, мы благодарим Тебя. 오늘 수양의 첫날 하나님 말씀을 배우는 시간을 가졌습니다. Сегодня первый день нашей летней конференции мы изучали Слово Твое. 우리가 하나님을 알아야 될 이유를 분명히 배웠습니다. Почему мы должны знать о Тебе, Господь? Мы узнали причину. 또 성경을 배워야 될 이유도 분명히 알았습니다. И узнали причину, почему мы должны изучать Библию. 하나님 우리 가운데 한 사람도 하나님 앞에 이르지는 사람이 없도록 Господь, 도와주시옵소서. просим Тебя, чтобы Ты помог, чтобы среди нас никто не мог потерять жизнь свою пред Тобою. 우리 모든 사람을 사랑하시는 그 큰 사랑을 다 깨달을 수 있도록 역사해 주시옵소서. Господь, просим Тебя, чтобы Ты сделал так, чтобы Твою великую любовь каждый человек мог познать. 각 교회에서 또 각 가정에서 말씀을 들을 때 어려움이 없도록 주님 В 돌봐주시옵소서. каждой церкви, где передается Слово Твое, и в каждом доме, где люди слушают Слово Твое, чтобы не было никаких препятствий, посодействуй в этом. 하나님께 영광을 돌리는 귀한 수양의 시간이 될 수 있도록 Чтобы 도와주시옵소서. мы могли прославить Тебя через эту конференцию, и помоги нам в этом. 나머지 모든 시간을 주님께 И 부탁드립니다. остальное время мы поручаем Тебе. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 Молимся именем 기도드립니다. любящего нас Иисуса Христа. 아멘. Аминь.